Herkese selamlar. Ben Rimex Gayrimenkul Danışmanı Zeynep İlik. Şimdi size Sirkeci'deki yeni portföyümü tanıtacağım. Hadi gidelim. Sirkeci'nin en işlek caddesi olan Doğu Bank'ın bulunduğu Hamidiye Caddesi üzerinde turist ve yerli çok yüksek yaya trafiğinin olduğu 5 yıldızlı oteller, yüksek puanlı restoranlar, alışveriş dükkanları, Mısır Çarşısı, Marmaray, tramvay, vapur gibi ulaşım araçlarının ortasında toplam 300 metrekare kapalı alana sahip, yüksek görünürlük ile işletmeler tarafından talep gören bu köşe binamızla ilgili detaylı bilgi için beni arayabilirsiniz.